mahmah nawn a, Pathian in a i hun i gel bangbang in a khat khit khat in a zang tou thei din hamphatna hon bawlsak. I Pathian hehpihna ziakin zang tou tou thei kipahhuai sa. Masa in a Pathian tungah kipahthu ka gen ahi. Huan a camp a hong lutte thakthak in a i hondampa Jesu Khrist min in chibai ka hon buk thak nawn ahi. I thugen deih lut pah dia. I tuni tak lam leh tuni tak chiang in a ka hon gen di. I a thu kibang chi ni. I den a kon gen bang in eschatology, i Laisiangthou simten, zilten a chi di ua, hun nanung lam a thil tung di. Ngaite en di, himahleh tu sun pen in a nang leh kei dinmun, i dinmun muanhuaina di hia chih khong Pathian a thuchiam a muanhuai dan khong en tou in a, i kon zoh baih leh eschatology kong lut dia, huai zoh chiang in a, i tribulation, gimthuakna hun kum 7 a thil tung dite, tuni tak chiang ban et in a. Hileh i hamphatna mahmah hiai thilte bangteng in tung leh leh Jesu Khrist a hotdamna neite, huai haksatnate'n pel di ahihna thu, i message leh uthuai sa ka hi. Chin kon pan dia. Gingta in gingta kei lechin a taktak ahi, a tangtung thouthou ding. Chin kon pan dia, bang ahi mawk diam ah ka thugen dek ahi. Believe it or not. Pathian kha nang gintak leh gintak lou pai lou in chin, amah kha, amah program a pai in chin, amah a nang na ki adjust leh a hampha hi thou. Khatveivei chiang khong a Pathian bang kiphunsan in, natna satna khong en tuak a, haksatna khong en tuak chia, ka thumna leh hon dawng lou, kei ngetna leh hon limsak lou khong chi vial na hang a, Pathian mah phun tak i hi mahmah diam chih khong lungsim a ngaihtuah huai ka sa. Kei leh ka question hun om a, nou leh na question hun om thamtham ding a. Why, Lord, why? I chih hun om ahi, hilele ngai di leh, Pathian kha ei dan in a pai kei a, hileh amah pen a dan a zuihsa a pai dan khat om ahi zen, amah i ki adjust di, mihingte i hi zaw i hih dan. Ngaihtuah leng hiai kon taklatna, gingta in gingta kei lechin a taktak ahi chih kon gen dekte, den chia kon gen suk di toh nitak chia kon gen dite, na maban a, ka maban a thil tung di a, Pathian in a thangpaihna, a gawtna di, a bawlsa dimdiamte, na gintak ziakin leh a tung lou tuan kei dia, na ginlouh ziakin leh tung lou tuan kei di. A zen Pathian a gelsa pai ahi chih hi lungsim in a ngaihtuah ni. Hiai simkhawm ni aw. Jesu gen ahi a, Matthai bung 24-na tang 35-na, khatvei simkhawm ni, kisukhalhna kawm in aw. Khat, nih, thum. Leh van a mang dia, ka thu ahihleh a mang kei ding. Jesu in a gen ahi hiai. En a leh, lei leh van leh, den a kon gensa Solomon tanchin a kipan, i sum i pai, i neih i lamte tengteng hiai leitung toh kisai khatvei a kang mang dia hi, himahleh, na ngai leh hiai, hiai Laisiangthou a ka gen tangtung dia hi chi dan hi. Ka thu, ka gensa chu ken piangthakte tunglam a la tou di ka chih chu tung di hi mai. Piangthak loute gawt di ka hi ka chih pen leh tangtung dia hi. Chia gen nopna ahi a. Lei leh van leh sungate zaw a mang mai dia hileh, hiai Laisiangthou a ka thu kigente a vek a tangtung dia hi. Huaiziakin hiai Laisiangthou hi manpha lou mahmah, thupi lou mahmah ahi chih i lungsim in phawk leng. Huan a Laisiangthou i toh kisai ka thugen dite bung a tangtawn taklang di ka hih ziakin a khenkhat ahihleh space omlouh ziak kon taklat louh om lel dia. Laisiangthou kichi hi laibu dang bang dan in a ngaihtuah nimnem kei leng uthuai ka sa. I a kigelh hun sung kum 1500, 600 lak khawng kigelh ahi a. A gelhtu 40 val in a gelh uh mun tuam chiat ah. A gelhtute kimu tuah lou. Hileh a thugelh uh paikhawm. Lamdang mahmah. Huan a, a kigelhna munte bang leh Europe gam a kigelh om dia, Africa gam a kigelh om dia, huan a Asia gam a kigelh a om dia, pau a kigelh tungin pau chi tuam deuh thum in a kigelh a, Hebrew pau toh, Greek pau toh, Aramaic pau in a kigelh a. I pau tuam chiat a kigelh, hileh a gen nop uh kibang. Lamdang mahmah. Huaiziakin hiai Laisiangthou hi laibu dang toh kibang lou mah ahi, Pathian thu ahi, hatkhiak, hatkhum i chih chiangin a, a kigelh di teng kigelh zoh nung a Pathian in, a chih a bang a. Hileh hatkhiak. I chia chi tel dan uh ve. Laisiangthou a kigelh tung dia a gelhtu diten, a gelhna di pen toh paper i theihsiamna din om un. Hileh Pathian in supply mah a gelh di theilou chi dan uh ve tel. Tunglam apan a piak chiang a gelh thei pan uh. Huaiziakin hiai Laisiangthou Pathian thu hi taktak, doubtna di khat leng omlou. Huan a i chin ngaihtuah leu chin, Voltaire kichi bangin tuh, Laisiangthou kichi kha Pathian thu leh kei a, Gawtmun kichi leh om kei a, huan a Jesu Khrist kichi leh om kei, ana chi a. Huchi lai in, tua teng a gen zoh nungin kum bangzah hiam in damlouhna thupi tak mai a tuak a. Bible gingta lou pa in Gideon Bible Society te'n a building a lei ua. Minute tengin Bible khat a print khia uh. Bible gingta lou pa in a. A kietkolna dia a inn a zuak ngai. Huan a ngai deuh leh, gawtmun gingta lou a, Jesu gingta lou pa, ICU ah a sih dek in, a sa lua Jesu chih teng gen in a hinna a bei. Leh gintak louh pa lou in a, a si ahi. Huan a i lungsim ah i na phawk nawn deih huai ka sak mahmah, ken keimah ka tuah khenkhat a om zeuhzeuh a. I heutupa Kamchinkhup toh ka kizang khawm mun mahmah ua, khatvei Vengnuam pasal camp ka zat un a. Ken thu ka gen a, Grace Bible College a kizang a chapel ah. Mi tam mahmah a, 200 leh chih khawng a pasal piching in, a last line ah pasal bangzah hiam a tu a, kiang ah heutupa leh tu in a. Kei thugen a ding. Ka thugen lai pasal khat huai last line a tu, kiziazia mai chih khawng om. Tawp a kidek zou lou hi din, heutupa Kamchinkhup toh kizom kei uh chia. Ka na pai mai di ka room ah. Ka tu ngam nawn kei, a chi a pai. Kou chu kikhawm lai. Leh kikhop tawp a lumung a zingkal bel a bel in a ka kong hong kikiu a. Bang i loh di uh, hong chi mawk ua, bang a ka chih leh, i campers te khat si. Ka va et leh zan nitak a a pawtkhe pa ana hi. Lungsim hon khoih mahmah, a pawtkhe khoih tak a mu ka hi a. Pathian thu hat lou tawk leng leh tuzan a bei dia hi chih thei leng chu zui, delh zui di ka hi ve. Houlimpih di bek di ka hi. Huan a aman leh a hinna a zan a bei dia hi chih thei leh pawt dia gingta lou lai ka hi a. Ngai leh i hun a tun chia huchi hi mai. Ei thu khat mahmah lem lou, huaiziak a Pathian amah thu a pai. Huan a tanau a kinaih khan a om ulele, kia deleh ka lawm hoih khat ahih ziakin kon gen dia, hoihlou lam a ka gensak hilou in a. Ka camp hong lut a, amah kha jokes hau mahmah, lem khawng gelh in, picture tuamtuam khawng na gelh in a lawmte kha chia sunui zel. A lawm dangte hong piangthak ua tawp tan a. Piangthak lou in a pawt a. Thawhtanni zing a pawt ka hi ua. Nasem dia kuanna electric in a man a. A luang tung a thu ka gen kha. Poi mahmah. Naute ka gen nop, hinna tungthu a thunei Pathian kia hi. Ei thu khat leh omlou huaiziakin a. Ngai leh khovel vai ah Jesu'n a gen. Hiai lei leh van a sunga thuneihna i chihte, i niloute zaw khatvei chia mang mai ahi. Hileh hiai Laisiangthou a kigente tangtung vek di ahi a chi a, a tangtung sa leh tampi om ta. Huan a Jesu toh kisai bang ken. Dena pastor pan thumal a hon gen khak bangin a. Hong piang di ahi chi Isai in ana gen, a taktak a piang khin. Thuak di ahi chi ana gen, thuak khin. Cross a kilhlup a om di chi Laisiangthou in a gen, kilhlup a om pen mah. Vui in om dia, ni thum niin a thou nawn di chi a gen tengteng leh tangtung, huan a hong pai nawn di ahi chi, huai chauh ve sam. Ken chu hichia gingta kei ve. A dang tengteng a chih bang a a tangtun leh hong pai nawnna di leh tangtung ngeingei di chihna hi. Tutan a a hal pen, mi tengin hotdam a i om di, Toupa'n a deih ziakin a zahngaihna susa uh. Hileh lungsim ah na thaksak dehdeh huai ka sak chu ngai uleh. A hehpihna hun tu grace period kichi ahi a. Hehpihna hun. Kum 2000 val kihong ei ve tela. Hehpihna hun kum 2000 val hong bang chu maw, hichi'n ngaihtuah lechin. A last stage i chi hiam, a hun nanung a bei kuan a ki om ta peuhmah di. Laisiangthou in hun nanung lam a thil tung dia ana gensate a tangtung a tam luat tak ziakin a. Hun nanung petmah a kiding. Ka dam theilou khol kei na, ka hinna bei ma in Jesu hong pai ta dia gingta mawk ka hi a ken. Bangchi tan ka dam dia ka theih kei na leitung ah. Ka om lai a hichia hingdam a Jesu tuah dia kigingta sim ka hi mai a. Zia khovel pai dan i et leh. Bangtan ka dam dia zaw ka thei kei, bangtan a hal lai dia zaw ka thei kei, hileh huai lametna toh Jesu ngak ka hi a, a hong pai nawn. Huaiziakin a, i gingta in gingta kei leng, a taktak ahi te lak a khat na i gen suk pah dia. Gintak leh gintak louh thu hilou, Pathian kichi om taktak ahi. Khatveivei chia Pathian bang om mai dia, omlou mai dia khong kichi. Laisiangthou in a gen nalh ka sak mahmah chu maw, hiai ven ngai leh. Mi'n Pathian koi a hong kipan a chih a ngaihtuah leh, ngai leh. A hai ahi chin. Pathian koi a hong kipan ahi diam chih khong na sutsut leh na normal nawn kei chihna ahi ta ve. Na se kithum sim. Hichia gen lai khat bangin chu commentary. Pathian koi a hong kipan a chih na ngaihtuah sangin nang koi a hong kipan chih ngaihtuah la, tawp hun nei na hi, huai teng a theisuak pa Pathian ahi. Pathian toh kisai in a leh ei pawl in a, Pa Pathian, Tapa Pathian, Kha Siangthou Pathian, Pathian a mi thum, Trinity toh kisai in a, Pathian a mi thumte ahi a. Pa, Tapa, Kha Siangthou chih khong in a, i thumna leh ahi a. Ahihleh hiai Trinity toh kisai gen chet haksa mahmah khat ahi a. I lei chei gen leh chianna khat om ahi diam ka chi a, aktui a i gen leh. Aktui kha cover leh aktui thou. A sunga a kang pen leh aktui thou, a yellow pen leh aktui thou. A vek a kigawm chiah aktui. A thum a mun tuamtuam a koih leh a siai pen nak aktui thou e. Aktui kei lou ngal, chih om thei tuan mawk lou hi vo. A kigawm chiah aktui. Huai bangin a, ngai leh Pa, huan a Tapa, Kha Siangthou. I thum ahi kei ua, Pathian khat hihna thum a kilang chi leng chiang sa kei. Ahihleh en aw, hiai tulai khovel a, i Lamka lam khong ei khongte, ei mite khong i deal khak zek uh. CJC, Church of Jesus Christ kichi khong a om a. Huai chia saptuam khenkhat in, Jesu min a baptisma tan chih khong hah gen in a gen ua. Jesu kia, Jesu kia chi. Huai kha Laisiangthou koi lak uh ahia chih leh, Nasepte a kigen mai ve. Jesu min in baptisma tang un khong chi mah. Ahihleh huai kha a text theih zek ngai. Bang ziak a Peter in a thugenna Jesu min in baptisma tang un chia na gen hiam i chih leh, huai a genna mite kha Jesu a ngeibette leh chilphihte. Jesu han apan a thoh nawn nung a 50 days, ni 50, kha nih pai lou a, huaite lak a thugen ahi a. A chilphih khate lak a, a biang a bengte lak a, a zepte lak a a gen ahi a. Huaite lou in Jesu gingta lou un chin hileh, Pa gingta un chin, Kha Siangthou gingta khin un chin, Jesu gingta lou, huai Jesu na gintak louh min un baptisma tang un chi. Jesu min in baptisma tang leh chu a thum a gingta ta di uh chihna ahi. Khenkhatte leh lak un Jesu kia hi. Kha Siangthou leh Pathian ngai lou kha ang chi. Huai kha a Bible a text i theih louh ziak deuh hi'n ka ngaihtuah hi. Huai lam thu tuam hileh ngai leh Pathian toh kisai kha hichi in i chi dia. Nang ngaihtuahna, Pathian toh kisai a tampi ngaihdan a om a, kei leh projector a ka bawl khiak tampi om a, ahihleh tutung in kon etpih man kei a. Ngaihdan tampi om ahi. Pathian kichi en om dia i gintak leh om ahi chi pawl a om ua. Huan a Pathian kichi lian lou mahmah in ei khong toh kisai ban lou ahi chih khong ngaihdan tampi om a, hileh huaite hon kum man lou ka hi. Leh unaute ngai leh, Pathian thupi mah e, lian mah e. Hilele amah nang leh kei a lunglut khak ziakin Toupa min i phat uh ahi. Hamphathuai pen mah ahi. Ngai leh Pathian toh kisai om taktak ahihna, hiai Laisiangthou bangzah hiam a gen a, tangtawn a om. Pathian toh kisai Laisiangthou in tangtawn a om a chi a, Psalm 92 na kon sim dia, na ngai dia leh. Psalm number 90 na, tang 2 ah, tangte mualte pian ma a leitung leh leitung mite na bawlkhiak ma a tangtawn apan tangtawn dong a Pathian hi na hi. Pathian kichi maw, tangtawn a om. Alpha and Omega is the beginning and the end. Ngai leh kipatna nei kei a, tawpni a nei kei a, huaiziakin mihingte'n kipatna i nei a, tawpni i nei a, huai tengteng amah sai vek. I kipatna leh amah sai, i tawpna leh amah sai vek. Huaiziakin Pathian kichi tangtawn a om. Hichi'n ngaihtuahna khat kon gen dia tua, tukum nei lou, December kha i khawmpi lian a Bible study hon neihsak i heutupa Suresh Singh. A zi kha Simte te ziakin Simte ham, siam mahmah lel a amah. Ken hi amah toh Bible ka zil khawm ua South India, huan a Grace Bible College a leh ka na sem khawm kha zek ua. Khatvei gentehna gen om nalh ka sak mahmah, ka tapa pan tem a hon ngen a, a hiam luat ziakin ka pe kei chi. A tawpin a la a, a tai pawt a, kei leh ka delh a, ka sut a, hong kap. Pa non it kei, non deihsak kei, kon nget tem leh non pe kei chi'n kap in a kap a. Theisiam hileh ka it ziak a ka piak louh. A ziak, hon nget dan in pe leng kisat kha dia liam di. Bang ziak a pe lou ka hiam i chih leh, ka ta sang a kei kum 30 a upa zaw ing a. Hiai kum 30 sung a ka ta a dia hoih leh hoihlou ken theilou tel ka hih ziak a ka piak louh. Ahihleh nang Pathian toh kum bangzah in na kikhia uh chi. Pathian nang sang kum bangzah in upa zaw ding na ging i mi mu. Huai nou Pathian toh gap sunga pilna, pillouhna, hoih, hoihlou, aman theilou in chin khatveivei chia i thumna hon dawl louh leh a hoih zawkna dia theih ziak. Thumna kichi laibu khat ka simna, Pathian in chi thum in a dawng chi. Khatna, i thum i nget ei a dia hoih zaw pah dia gintakte kin deuh a dawn pawl a om a. Khenkhat a kum a sim hon ngaksak pawl a om a, zekai mahmah a hon dawn a om a, khenkhat a hon dawn louh a om. Hon dawn louhte leh, hon pe leh ei a dia a hoihlouh ziak a hon dawn louh hi lai, chi dan e. Ziakin a, ngai leh Pathian kichi tangtawn tangtawn a om ahi a, huaiziakin i Pathian hon thei suak lou mahmah hi chih thei leng a ban ah, ngai de leh, mun teng a om. Ken hiai, chi za huai ka sak dan ken. Mun teng a om pan hon thei suak vek ahi kha. Mun teng a om pan hon thei suak vek ahi unaute. Pathian kichi. 2010 kum hi'n ka thei a, ka gen khelh kei leh. Copiapo mine, tua leinuai toh kisai in a Chile gam ah. Tua a tang khate, a panpihna, a huh, a lakkhiakna uh toh kisai. Hoihtakin ka en kha a. Internet ah leh om a, nou leh na en thei di un ka gingta, en kha leh om di. Huai a mi bangzah ta, 34 hiam hi ve uh. A sung a tang vek uh. A meter hi mi mahleh 2700 a meter a thuk suk ahi a. A hong chip chiang, a khuak kuang nasate chip chiang a sung a tang kha ua. Ni 69 vingveng a hutkhiakna dia bei. Kha nih val. Huai kha, i dam lai uh hia, chih a theihna di ua, si khat vut suk vengveng un si khat. Huai kha, a sunga omte'n ana khen ging un, a chian ngai uh, dam lai uh ve. Chia theikhiak uh chia. A an piakna di, oxygen piakna di, a bang hon liansak deuh un chia oxygen hon pia uh. Huai a te'n bang kon pe di uh, bang na tasam uh. Chia tunglam a te'n a kan uleh Bible. Bible ngen masa pen uh chi dan hi ka lungsim hon khoih dan. Bible a ngen ua, Bible a khia suk ua, nek dia ngen ua, a khia suk ua, tui a ngen ua, a khia suk ua, khat khat in a, hon lakkhiakna di un tua, a sik vuh pen hon liansak zaw deuh in mihing khat khat a tadin a vut suk nawn ua. Hon lakkhiak. Hon lakkhiak chia chu a T-shirt khong bang chu tuam mai lou maw maw. Jesu kia hi chih khong kigelh tou rihriah mai. Huaite laka khat interview ken ka na ngaih khak. Bangchidan a ni 69 sung mi 34 lei kawm a dam thei na hiam chia dot leh. Kou 34 pha lou. 35. Bangchidan in e chia dot nawn leh. Khat pen Jesu ahi. Ena leh meter 200, 2000 val tham leinuai leh Pathian a om chih chiang lou tel hi ve. Jesu a langtang a, va kilak a, va panpih din ka ging kei a, huai Jesu omlou hileh si di a chih nopna hi pen mai. Pathian kichi mun teng a om, omlouhna neilou. Eno, Psalm 139 bang na sim uleh, ka tutna na thei a, ka dinna thei a, huan a, ka kalsuanna thei. Toupa'n hon thei suak vek. Unaute, ken Pathian mah maw. Zuau i gen theihlouh khiak di dan na lungsim in na ngaihtuah leh. Na omdan teng thei suak vek ahi. Hichi'n a kon gen diam. Nungak numeite laka na siangthouna na khahsuah a, na virgin na, ahihkeileh na virginity chi hiam khahsuah a, kua hiam khat na lawm na vualte na innkuante'n hon thei kei leh leh mun teng a om pan thei suak khin. Aman a chiamteh. Ka tuailaipih pasalte takin ngaihtuah leh. Mi muh a chu tangval na hi maithei a, ahihkeileh mi muh a chu zi khat nei a kilang na hi maithei a. Tua dan sex toh kisai na kibual kha na om leh Toupa'n a ni, a dak, a hun, a thei, a chiamteh vek. Laibu a gelh tittet mai ve. Sam 139 tang 16, 17 na, Toupa'n ka lim kibawl kim nailou, na laibu ah na chiamteh a chi a, huan a Kilakna na sim nawn uleh, i sim nawn leh, laibu nih a kihong dia, huai ah mi chih a thilhih bangbang a chiamteh in om. Pathian hon chiamteh, khem zou lou di mai. Huaiziak a Pathian mai din chiam aw, na zuau gen dek leh chi leh, eno a written hi om. A lak maimah di dan ahi. Mun teng a om pa mah suakta zou lou di hi. Huaiziakin a, tu a i khelhna i phawk a, ngaihdam a om theih lai hamphathuai lou tel. A ban ah Pathian kichi bangkim hih thei. Ken kipahhuai ka sak khiak dan. Ei Pathian pen thil bangzah hiam hih thei chih ahi kei a, hon panpih thei chih ningniang ahi kei a, hih theihlouh neilou Pathian i neih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Ngai leh unau, na hotdamna di Toupa'n a hih thei vek. Huan a i Pathian kichi hi, i chin na lungsim na ngaihtuah din, Daniel leh a lawmte, Shadrach, Meshach, Abednego. Hiaite Babylon gam a om lai un a, ka lungsim hon khoih diak mahmah khat chu. Ngai de leh, a ginna uh a thupi khiak dan. Babylon kumpipa a pathian lim bawl na biak di uh a chih lai in a, a lawm, Daniel lawmte thum in a dawnna uh chu maw. Kumpipa aw, non thupiak bang in, hiai pathian lim mah ka kun kei di uh. Ka Pathian un hon hondam thei. Bangchidan hiam a hon hotdam kei leh leh, na Pathian mah ka kun kei di uh. Meiphualpi sung a pailut in om a. Huai kha a meiphualpi chih kha en kholak, kholai khong a mei i sem a, i chih a, huai lak a i chih pailut hilou in chin. Tua bakery khong a hoh ngei tham di veng. Sangbawlna bakery sung dan deuh i chih a. Huai lai a ten a mi gawtna himhim chih kha tua a zat uh. Lianpi chia bawl di un chin, a meite, a vante khulna di mun khat vangsak di un, a mong a hawmsak di un huai a meikuang te hong pawt, meikhuang pawt. Huai kha, Daniel lawmte a khiat dek lai un huai a kaltouhpih un huai a, a meikuang hong pawt touhna mun a, a khiat suk uh. Bit di chihna thu omlou himhim. Bang khat, whiteboard omlouh ziak a gelh theilou lel ka hi a. Ngai de leh, mihing lampang a chu lametna omlou himhim, meikuang sung a, tua a buk sung a hi lai ve, huai a a khiat suk uh a, lametna omlou, thum a khiat uh, li pha uh. Jesu in ompih. Meikuang sung a leh Jesu om. Huan a lungsim hon khoih diak khat chu na ngai nawn di ua leh. Bangkim hihthei pan meikhu gim leh namlou a koih hi ve aw. I Pathian hiai dan. Huan a Daniel pen sahang bak nei kul sung a khiat uh. Nidang a tua Babylon gam a kumpi thusel khenkhatte a gawtna uh eive, Daniel kei lou midang leh ana practice khin ta uh. Practical a sem khin uh. Huai kha midang a khiat chiang ua, sahang bak nei gilkial tak mi gawtna dia, kumpipa thupiak zuiloute gawtna dia bawl himhim uh ziakin a lei lak a tut ma a, phel nih phel thum a suah uh, Daniel a kikhiak suk leh sahang bak neite, a kam ka sate kam ka, a kam ka khaloute chia om hi mai. Tanglou a om uh. Mihing lametna sahang bak nei kul a kikhe peuhmah dam a pawt nawnlou himhim uh ahi. Huaiziakin Daniel kha dam in hong pawt nawnlou di chih ngaihtuahna om sa. Hilele ngai de leh, a chi kehna omlou in sahang bak nei kul apan a lakhia. Huai Pathian, i Pathian ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Na lunggulh taktak leh ngai aw, tangtawn hinna na neih theihna dia, tangtawn hinna hon pe thei Pathian ahi. Hihtheihlouh neilou. Banah en nawn de leh, Pathian kichi bangkim thei. Thei vek. Na ngaihtuahna leh thei a. Ngai leh, na maban a bang hong tung dia chih leh thei vek a. Nang leh ken i hinna, i bangtan bei di chih leh kuaman theilou. Thei khol leh lunggimhuaipi di leh chu hi maw. Etsakna din tua campers te lak a, a si masa di pen leh Toupa'n a thei. Huan a hiai Laisiangthou, Isai bung 40-na, hilhchian bu khat ka sim khakna, commentary khat ka simna. Pathian in thil a theih dan chu, for example, en aw, etsakna din kei khat tua thu gen ing a. Ka thugen di, ka sermon di tengteng kisa khol khin vek kei ve. Zing challenge gen di, gen tou di, gen tou di, Pathian ni sun nung kikhop tan a, Toupa'n damna hon piak leh. Ka message di tengteng nungzuihna leh bangzah hiam kisa khol ing a, ngaihdamna leh bangzah hiam kisa khol ing a, khelhna thu toh bangteng hong kisa khol hi leh ngai leh. Bang thumal chet zangin ka tawp de aw chih ken thei nailou kei ve. Hileh Pathian in a huai ka thumal zat di leh thei chi tel dan hi. Nak thei di dan. Ngai leh, na lungsim na ngaihtuah thei a, ka ngaihtuah leh thei a, na omdante leh thei vek, bangkim theipa ma a, imguk chih om theilou di, a lou theilou, mi chih kam a khatvei a ding di uh, chih hi maw ka hih ziakin a. Naute Pathian ma ding di hi. Huai i din chiang siamtang a i om theihna din, tua i ginna, i kingakna, i bawl fel a ngai. Ziak ken chu hiai thu zak kha ka om hamphathuai ka sak khia dan. A thu za khaloute bawl leh ding thouthou di ahih lai un a. Khatvei Grace Bible College a ka sep lai in a, i tua subject toh kisai huai lam ka lak kha leh khat in hon dotna. Ahihleh, Jesu Khrist kichi thei khalou a site, Pathian kichi himhim ana za khalou a site, bang a chi di uh, chih question hon dong a. A dawnna hoih a hoih. Romans, Romte bung 1 tang 18 apan na sim suk uleh om ei ve. En aw leh, hichia dawng hi ve aw. Mi kuamah in ken ka za kha kei, ka thei kha kei chi'n complain paulam a nei kei mim di uh, a ziak bel Pathian om ahi chih thilsiamte akipan a chiangtak a lak khinta ka hih ziakin chi. Ahihleh chu maw, ngai leh. A za kha loute'n leh complain neilou di leh chu a za kha a sang loute'n i nei kei diak uh. Paulam di om mawngmawng lou di mai, hotdamna thu a i buai, i san khak kei leh. Toupa ken za lou kei ve, ken thei kha lou kei ve, Jesu kua a, theilou i mim kuamah hong gen lou chi leh, leh maw, Pathian in i chia che ve. Ni leh kha leh aksite, sing leh loute, mual leh tangte, thilsiamte akipan Pathian om ahi chih ngaihtuahna nei thei a kon bawl ahih ziakin, ngai leh, paulam a nei kei di uh. Pathian mah chu kuamah tan ken ka za kei, ken ka thei kei. Paulam om theilou di ziakin, ngaihtuahna hon khoih kha mahmah chu hichi'n na ngaihtuah leng. A za loute'n leh Pathian mah gen leh sak di nei theilou di lai a, za, kem a lut, hotdamna thu leh hoihtak a za, sang lou teiteite'n paulam neilou diak hi. Pathian in la hon thei kim vek, hon thei suak vek. Na luzang a sam zang pou za thei. Na khe apanin na luzang tan. Na sung a mu paisuak thei pa amah ahi. Amah adin bangmah CT scan a ngai tuan kei a. Ultrasound lak a ngai kei a. A thei suak pa hi. Selguk om theilou. Ei pa mah khatvei ding dek na hi. A ban ah Pathian toh kisai siangthou. A siangthouna toh kisai maw. Thumvei mun nih a gen ei ve, chia gen. Siangthou, siangthou, siangthou. Huaiziak a la phuakte bangin leh, Pathian siangthouna toh kisai hon phuah chia. Siangthou, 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 chia thumvei a phuah kei uleh diklou chi dan uh te la. Siangthou, siangthou. Chih tan a bei leh chu maw. A gen nop tung khalou chi dan uh. Huaiziak en leh Pathian siangthouna kichi thil dang imim toh compare theilou ahih ziakin khelhna khat leh neilou. Bible in khelhna neilou leh chilou in chin, who knew no sin. Khelhna kichi a thei a leh thei khalou. Huaiziakin a siangthouna toh kisai siangthou lou mahmah, thil dang toh compare theilou himhim ahih ziakin siangthou, siangthou, siangthou chia kigelh. Pathian kha itna Pathian ahi leh, itna, itna, itna chia thumvei ki repeat lou himhim hi. A ziak chu maw, Pathian itna hi chihna in chin, a giloute it lou thei hi ve aw. Hileh a siangthouna toh kisai sukbuai theilou himhim. Hiai a ei bangbang in hong ki adjust deuh a tuni zong diktat lou chi om theilou himhim. I Pathian pen siangthou lou mahmah ahih ziakin a siangthouna kuaman kikoppih theilou lah. Hichi'n gen lai a kiang i tun theihna dia. Be ye holy as I am holy. Kei siangthou bangin na siangthou di uh, ka kiang nong tun theihna di un. En di a ngiat a thupi dan chu maw. Itna na nei di uh chih leh chu maw, Pathian kichi a mite a gitlou chiang a gawte ve, a itna leh bei thei ahi. A itna pen in chu tuam zoh lou a nei kei leh a it theih hun sung leh bei thei ahi. Huan a en leh, a siangthouna toh kisai pen ahih leh maw, ei toh hong ki adjust ahihkeileh huaite omdan in kong ki adjust chi omlou himhim, khelhna toh omkhawm theilou Pathian in, noute kei siangthou bangin siangthou un. Neuchik i thugen di kon lep tou dia. Huaiziak tak a kuamah ta 100% siangthou zoulou i ziak a amah 100% a siangthou Jesu ei mun hong luah chiang a siangthou a Toupa'n hon pom, Toupa min i phat uh ahi. Huai Jesu hi mai i suan di uh. Huai lou a kha ngaihdamna kichi omlou himhim. Siangthou a leh hon pom thei ngeilou. Huaiziakin a Pathian toh kisai siangthou ahihleh nang toh kisai, kei toh kisai, i siangthouna khat leh omlou i pian dan apan a i neih. I zingchiang zingkal apan kon sut tou di. A ban ah Pathian kichi diktat. Zuau himhim omlou hi mai. A kiang i tun theihna dia ei leh diktat ngai. A ban ah Pathian kichi itna Pathian ahi. Khatvei Lamka North Division BYF khawmpi ah. A kum chia bangchi kum ahi dia ka thei nawn kei a. I seminar paper khat kei hon pesak un chin ka topic dia Pathian itna chi hon pia uh hi. Ken leh tua dan slide khu bawlbawl Pathian itna khawng a thu khawng gelh Bible apan khawng lak hia lemkhen khat khawng leh kaikhawm uh chia. Ka bawlbawl leh ka gen zoh nung a dotnop khawng nei na om uh hia ka chih leh pasal khat hong ding tou in chin. Heutupa, Pathian itna non gen leh thupi ka sa lou mahmah ahihleh hichi tuk a hon it pan gawtmun a hon koih ngam taktak dia hia. Amah na lak dan om thou maw. Hichi tuk a hon it leh gawtmun a hon koih ngam dia hia. Ka dawnna chu maw. A tapa pa leh kilhlum ngam zel a maw. tapa leh poimohna mun a kilhlum ngam zel. Unaute ngai aw, hon it mahmah leh leh maw, a chihsa bang a gawt di a chih zaw, a thuchiam pel theilou ahih ziak a gawt thouthou di mai. A ziak Pathian kichi, approve sawmlou ka hi, unaute, a ziak chu maw, Pathian kei prove ziak a om tuan, omlou tuanlou in chin. Prove zou leng leh om, prove zou kei leng leh om. Pathian prove dia neu lua ahih ziak a prove chih dante utlou ka hi. Hileh neuchik Laisiangthou in Pathian toh kisai a gen, saulou ka hon gen. Gingta in gingta kei lechin Pathian kichi a om. Pathian pen nang ngaihdan a pai kei. A ban ah en dia leh. Bible toh kisai kon gen zek dia. Hiai pansan a hotdamna thu gen dek i ziak in a. Hiai lou a hotdamna omlou himhim a thu, a hotdamna thu a kigelhna dang omlou ziakin, hiai pansan a gelh dek i ziakin, ahihleh Bible i chih kha, ngai leh. Laisiangthou a idea kon la kei a, a bung a tang kon taklang kei dia. Khatna, Pathian kilakna bukim. Chi ve Bible. En a leh. Bible i chih kha Pathian hotdamna thu a kon chi dia. A hihna tengteng hiai a kim thah lou ahi, Pathian hihna tengteng. Hileh hotdamna thu toh kisai na na chu maw, a complete a, a kilakna ahi chi ve Bible. Lakkhiak beh di omlou, behlap di omlou. A ziak tak a Bible in i chia chi mai ve, ka thu a behlap om a, kimlou sa a, a behlap om a, a lakhia om leh hamse thuak in om hen. A ziakin Bible kichi kha Pathian kilakna bukim tua, en aw. Khenkhatte Pathian thu hat zaw deuh a kisate, mual tung khawng va thum in, ka thumna hon dawng a chin. Huai a Pathian kilaknate lamet sang a, ken chu maw Bible i sim a Pathian i kiang a hong kilak pen muanhuai ka sa zaw. Tuma ka sigalna khat uah, ka ki-awi thei etlouh khat om hi vo. Pastor khat ei saptuamte pastor khat. Hihna leh hun khop nei. Amah kha sihna thugen tuai a. Ka heh mahmah a zoh nung a leh ka message khat. Na thugen gen khial na kisa hia, hon thukhet kei. A thugenna maw hiai Laisiangthou a dik leh tunung chia gingtute tunglam a om di hi. Za ut se lou kei ve ken. A dik leh chih himhim. Pastor khat. Hiai Laisiangthou zuau lou ahi a, a dik mah i ziakin gingtute omna di hon chiamsa om ahi a chih di ve. A dik leh chih bang chu maw. Na thugen gen sual na kisa hia ka chih leh hon thukhet kei. Ken huai na buaipih khin hi veng. Ka gen nop ngai leh, Laisiangthou kichi Pathian a kilakna a bukim thep a om ahih ziakin mundang mual tung a va thum a, ahihkeileh kilakna dang chihte va ngetnget a ngai nawn kei a, Laisiangthou na sim leh Toupa na kiang a hong kilak. Huaiziak tak a maw ngai leh, hotdamna thu hong kilak khin ahi chih, hiai Laisiangthou pansan a prove dek ka hi. Hotdamna thu leh hiai pansan a gen di. A pua tel lou, i leh, a chian zawkna din, etsakna illustration khenkhat khat a polam i zang chih thu. Huaiziakin Bible Pathian kilakna. Banah en leh, Bible i chih maw Pathian thu a aw i zuih ding uh hon piak. Mizoram ah thugen a ka hohna khat. Na a khua kon gen kei dia, nal ka sak mahmah. Mi thum hiam hoh ka thugen a. Camp ahi a, camp zangzang dangte chu piangthak leh tam a tam, pite khat piangthak theilou hi vo. Va dong ing a, pi, bang a haksatna nei maw, midang teng la piangthak a ka chih leh, a aw za nailou hi veng aw. Aw, nang a aw na za nailou maw? Ahihleh, lawmte khat toh window bul a kihousak kei a pua va pawt. Pi, pi, na piangthak ta, ka va chih leh, chin kei va lut nawn. Pi, aw na za ta hia leh ka chih leh, tun zaw za ta veng aw. Na aw zak bang a, pi, pi, na piangthak ta chih ka za chi. Kua hi din na ging ka chih leh, Pathian mah hilou di maw. Ahihleh nang Pathian in pi hon chi tel dia hia? Tua na aw zak kei kei ngal ve ka chih leh, hiai mi pa. An beng. Ahihleh ama kiang a ka gen chet nop a om ziak a ka va chi ahi a. Aman kha pianthakna ding a, a bil a hiam, ahihkeileh Pathian in i chih aw khat zasak din, aw mal ngat za i chih chiang khawm a leh amah na confuse khin maw. Chia aw khat za dingin na piangthak ta chih hiam za dia na kiging in chin, pi, Pathian aw za maw, tua dan hilou in chin, Bible pansan a ka hon gente uh, aw, hiai kha Pathian gen ana hi ei ve chia, na pom a na gintak leh a aw za khin na hi, ka chih leh. Huai deih leh chu sawt pek a ka gintak. Ana te ngai leh, Pathian aw zak i chih maw. Lamdang tak a na bil a hong houpih a, ahihkeileh na ngaihtuahna hong houpih zot hilou in chin, hiai Laisiangthou a Toupa aw kiza khin ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Huaiziakin cross a si nang a dia chih leh a aw hi thou. Huaiziakin Pathian aw hiai zah Hiai zahpi a sah kinei khai ziakin hamphathuai ka sa, a dang lametna nei i om leh. Pianthakna thu toh kisai i chih a blind deuh mai a. Kuahiam khat in thu hon gen di, dau a fuh ngeingei leh kitheisiam chihte zenzen lou hi. Hotdamna thu dau hilou. Thutak, you shall know the truth, and the truth shall make you free. En ve, thutak thudik a omsa non thei dia, huai thutak thudik in, oh, kei hon na hondam ta ve leh, hon tan a ve leh chi, huai na hon thei dia, huai thutak ahi i suahtakna uh chi ve. Ken chu thu mumal omlou pi khat a hotdam chih chu ut lou i mim, thudik khat. Huai thudik gen khiak sawm ka hia, kon present khe zou diam bel ka thei kei. Huan a Bible i chih ngai dia leh, lam dik hilhtu. Na dinmun kon gen dia, zingchiang i sut tou dia. I dinmun i hihna, i pian ma pek a kipan a, tuni tan a i dinmun, i lampi zuih dik khalou himhim hilele, Laisiangthou in lampi dik hon hilh ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi, lam dik hilhtu. Banah Bible i chih en nawn dia leh, mangthang i hihdan hon theisak. Bible in maw mangthang i hihdan, ching zoulou i hihdan hon theisak. Banah en nawn dia leh ken hiai hoih ka sak mahmah. Bible i chih maw thukhenna a tehna vanzat di, a measurement dia Pathian zang dek. Tehna vanzat a zang dek hi. Etsakna di na i chih zan a kon gen zual dan in a, tu zing a kon gen zual dan in a. Nang na dik hia na hoih hia chih, na invengpa a thei hia chih, na invengpa dong lou din chin, hiai kei Laisiangthou a kigelh non zui hia. Hotdamna toh kisai bang leh maw. Ka mang, i mission worker te khat. Ka chialpi chiang a tu tan a leh hon gingta lou lai in chin. Amah pianthakna ka dot leh, khatvei innsung a Bible ka sim leh, ka lungsim hong vak guih in chin, kipak lou mahmah huai ka hotdamna chi den hi. Hileh a Bible sim in Jesu la gen kha mahmah tel lou. Ahihleh Bible in na innsung a Bible na sim dia thakhat a na lungsim hong vak leh tangtawn in na na nei a chi a hia i chih chia. Huai tuk a a chiang omlou a i chia chi zen. A chiang a chih chia leh bang a diam a chiang. Tutan kigenpih zoulou a lungsim khe kul lou ahih chiang a. Na piangthak kei nang mipa. Hong kiphawk deuh kha leh i chih chia leh ut lou maw. Ngai leh, ka gen nop. Tehna vanzat, Jesu Khrist hondampa, na san leh san louh. Hiai Laisiangthou a kigelh bangbang, Jesu ka hondampa din ka ging na chih leh, ngai leh, kilakna tuam mu kei la, na bil hong vak hiam, thakhat a, lampi hong vak guih a, Jesu hondampa sang chih hi zolou chin, hiai Bible a kigelh bangbang a na gintak leh, a tehna na ching khin chihna hi ta. Tehna vanzat a zang dek ahi mawk chia. A inchi tep di ai, measurement hiai a la dek. Khelhna thu toh kisai leh maw. Na lawmte'n zu a dawn lai nang na dawn hia, dawn kei a chihte zolou chin. Hiai a ka gen bangbang na zuih kei leh mi khial. Chi thou. Ziakin gingta in gingta kei leh chin Bible Pathian vanzat ahi. A aw ahi. Banah en nawn dia leh. Vangam kichi om taktak ahi. Gingta in gingta kei leh chin. Vangam toh kisai sawltak Paul kha van thumna tan a pi tou in ka om chi. Laisiangthou sut mite'n a gen uleh, sawltak Paul kha tua van i chih pen, tua i muh tou pen kha van hi dek teuh nailou chia, a van kha thumna, van thumna chih tan a pi tou in ka om chi. Laisiangthou siamte'n a gen uleh, sawltak Paul van Pathian omna tan a pi tung a om kha ngei hi dei chi. Hileh maw aman hichia chi. Mihing kam a gen dia sianglou tampi om ziakin ka gen kei di chi. Huai a gen nop hi dia ka gintak. Vangam nop di dan mihing tamzin gen chiang zoulou di ka hih ziakin nuamlou ka suah kha dia ka gen dah mai di a chihna hi. Gen siamlou lou mahmah in nuamlou suah chih dan deuh maw. A gen siam vanglakte la, USA a lawmpa hoh in chin hong tun a report a piaksak uleh siamlou lou in chin lawm khoih di ken kon gen deh chi. A hohlou pa'n a gen leh nuam zaw chih dan deuh leh. Am tou siam. Kam siam vanglakte maw. Hohlou pa'n a gen leh siam zaw tham ngaih nop huai zaw. Ngai leh ka hon gen nop. Vangam kichi om taktak ahi a ziak bel Laisiangthou in chiang tak a gen. Kei phuahtawm hilou. Gingta in gingta kei leh chin om. En leh Laisiangthou in bang a chi leh Pathian omna mun. Mathai bung 6-na tang 9-na, a mu masa penpen in sim di aw leh, ken leh ka muh masak lei dia. I omna mun a din ngailou in a, Mathai bung 6 tang 9, zong nawn charchar aw leh. I kisukhalhna kawm ahi. Mathai bung 6 tang 9-na. Ken kon sim mai di aw. Tuabang ahihmanin hibangin thum un, vantunga om koute Pa, na min kisiangthousak hen. Vantunga om koute Pa. Vangam i chih maw Pathian omna mun ei. Banah vangam i chih mun sehkhawlna mun. Johan bung 14 tang 2 a mu masa penpen in i sim nawn uh aw. Vangam i chih kha bang dia i sehkhawl a. Johan bung 14-na. Bible bang leh zon kin deuh ngai ei aw. An sim ve leh mu mata, masa sin. Ken kon sim mai aw leh na hi ni tu ka chi. Ka Pa innsungah tenna mun tampi a om hi. Tuabang hilou hileh noute kon hilh khin ta ding hi. Noute ading mun khat bawlkhawl dinga pai dek ka hi. Ngai leh piangthakte adia mun sehkhawl ahi chih a chiang lou tel ve vangam. Bible i zon chia. A sim ngeiloute adia zon haksa thou e maw, camp khat ka zatna ua. Mi khat Bible hiai mun hon zong di ka chih leh hon phenphen mu zou lou. Heutupa kei a omlou ahi diam maw chi. Zon muh lou man a. Khat pa la hong ding tou in chin. Nou chin kei ban kawk chin chin. Bible na leh chiang un a vekin Genesis hisak leu chin a zon nop de hi. Genesis hi vek e la bung 1 bung 2 chin kikhen leh chu zon nop lou tel di a maw. Hileh a gelhtute min khong i tuansak ngai voi sam a. Nou leh hia. Vangam i chih khatna Pathian omna mun ahi a, nihna mi siangthou piangthakte omna dia Pathian in a sehkhawl. Piangthak lou kichi om theilou himhim di. Banah vangam i chih mi siangthoute tenna. La a leisa, Laisiangthou leh gen a, mi siangthoute tenna gam ah van inn ah i teng ding. Ana te ngai leh, vangam i chih maw mi siangthou piangthakte kia tenna hi. Tu dinmun ah na hinna bei hileh. Ahihkeileh rapture hong tung hileh. Hiai mi siangthoute tenna dinga kibawl vangam na lut kha di aw. Na lungsim hoihtak ngaihtuah vengveng lechin thudik ngen, Laisiangthou pansan ngen a i gen ahih ziakin a, a diklouhna di khat leng omlou hi. Huan a vangam i chih tangtawn a nopna mun. A nop in limit neilou chih dan hi. Kichiangtan lou. Etsakna di nei chin a hilhchiantu khat in, tuni a vangam lut hileh, tuni nuam lou mahmah. A zing chiang nuam zaw lai, nuam zaw lai, nuam zaw lai, nuam deuhdeuh, nuam semsem, a nop in limit neilou. A lehlam a gawtmun kichi maw. Tuni a lut hileh haksa, zing chiang haksa zaw, haksa deuhdeuh, haksa deuhdeuh, haksa deuhdeuh. A haksa in limit om tuanlou. A ziak in hiai tegel kha kikalh geih, ki opposite mahmah ahih ziakin a. Hiai tegel lut di tuak a piang, khat pen a lut dia piang na hi lele, ngai leh. Na ut zawk penpen deihtelna bawl thei, Toupa'n hon koih ziakin Pathian min i phat uh ahi. Deihtelna hamphatna Toupa'n hon pia. Banah, ngai leh, gingta in gingta kei lechin Pathian kichi om taktak a, gingta in gingta nuam kei lechin Pathian in a aw, hon houpihna aw din hiai a sen a, huan a gingta in gingta kei lechin vangam kichi om ahi. Banah en nawn de leh, gawtmun kichi leh om taktak. Gawtmun kichi om taktak a, nang gintak lou in Toupa'n a ngak kei. Gawtmun kichi om ahi. Ahihleh gawtmun i chih Pathian in bang dia a bawl a i chih leh ngai de leh hia, Pathian apat posiahna. A kiang om theilou dite, a koihna mun. Pathian in a thilsiamte leh, ni khat ni nih a siam, ni nih ni, ni thum ni chi, hon gen suksukna, ni guk tan a thilsiam a gawtmun bawl kha lou hia. Bang dia bawl ahi diam? Setan a hong khelh a, amah a gawtna dia a bawl ahi ve dik chiang. Himahleh amah zui tengteng toh a gawt khawmna di. Huan a gawtmun i chih maw, en leh, gimthuakna leh haksatna mun chi nawn hi vo. Gimthuakna leh haksatna mun. Gawtmun bang chu ngaphuai lou hi mai. Khatvei Laisiangthou ka zil lai in ka lawmte khat in lawm. Gawtmun a om tuak dan in lai kikhak deh. Chi mawk hi vo. A haksat di dan. Hon khak ut keng, gawtmun pai leh sawm keng. Ken kon khak himhim de chi in chin. Thang gawtmun a zong pai mahmah ken a na chi theilou sing leh suangte leh na sa uh ahi. Chi a gelh hi, gelh siam ka sa mahmah bang lak a. A na chi theiloute leh a na chi na kikou. Gawtmun banah en nawn de leh, hun lui phawkna leh kisikna mun. Lazar leh mihausa, ta tanchin a kipan i lak khiak suk ahi te. Ngai le, gawtmun kichi kha hun lui phawkna mun ahi a, ngaihtuahna a sense ahihkeileh a feeling i chi hiam a, i theihtheihna leh bei lou himhim, hun paisa leh na phawk dia, na chance hoihtak omdan khong leh na phawk vek dia, hileh ngai le, thil tengteng kikhelna mun. En ve. Mi hausapa, leitung a ut dandan a om hong sih chiangin, gawtmun Hades i chi hiam, Hades i chi hiam a pai a, a ngaihtuahna si lou. Mi leh theithei lai ve. A dak tou leh Abraham ang sungah Lazar tu a mu a, Pa Abraham chi'n a sam thei lai a. Na ang a Lazar tu hon sawl inla, a khut mukin tak khat, only one drop. Tui tak khat chauh ka lei hul, ka dang hul hong tak hen. Huchi laiin Abraham in a dawnna, nou leh kou kikal a kikawm theihlouhna din guam thukpi om. Huchi lai a maw, hiai mipa a ngaihtuahna si lou in chin. Huchia kei a dia chance om nawnlou ahihleh, sanggam pasal nga nei lai ka hih ziakin, Lazar misisa thou nawn sak inla. Huai lakah va gen e. A ziak ka sanggamte leh lungsim khauh ahi ua, misi khat thou nawn in thu gen leh, a kihei thei ua hiai hong pai louhna di un. Ngaihtuah leh. Gawtmun i pai chia i ngaihtuahna teng si, kang mengmeng din kang lum hileh chu hotdamna thu gen ngai ka sa kei lou tel a, leitung a tomchik i dam si, ut dandan i om dia, ni khat meikuang a kang dia bei mai, huai dan hilou. Gawtmun i chih maw tangtawn. Na ngaihtuahna bei kei di, na theihtheihna bei kei di. Etsakna din chi khat kon gen. Tu bang a camp a lut chin a, piangthak lou teitei ana om leh, gawtmun na lut chia a suai lai zaw camp nei mah hi ung a. Na kipiangthak kha leh, na ngaihtuahna a bei kei dia, la a kikhel vek. Chi zaw huai chi lou tel. Gawtmun kichi gingta in gingta kei lechin om taktak ahi. Banah gawtmun i chih maw, kah leh hagawina mun. Mi khat in chu maw, a kah uh kha a la hi mai din, ha a gawi uh kha a music hi di, chi dan hi. Kap a kap souh mai ni. A lauhuai teng pai khawm di zomah. Na ku thuai lou hi ven. A gilou teng pai khawm lai di chu. Melse teng kithuah khawmna. Melse fellowship. Fellowship chih kon gen leh, Bible ka zil lai a, ka lawmte khat, Burma te khat, ka teacher te khat in, "What is the meaning of fellowship?" a chih leh, ka lawmpa ding tou in chin, "Some fellows in the ship are known as fellowship." Nal ka sak dan. "Some fellows are in the ship are known as fellowship." Kidawng siam uh sa vang lak kei. En on leh, en on leh. Kah leh hagawina mun banah, gawtmun i chih than leh meikuang beilouhna mun. Tam mai. A meikuang ziak a chi teng uh mei magai ding, a than om lai di, a than leh si lou, a meikuang mit lou, a na na sak theihna bei tuan lou. A ziak a hiai bang teng, na maban a Pathian a ki-prepare sa om ahih ziakin a, hiai pelh theihna ding, pumpelh theihna di om sun chu maw, hotdam hih di mai. Pianthakna lou in pel thei lou. En lechin, tun than khat la inla mei sung a khul lechin si ngeingei di ve. Hileh gawtmun i chih pen a than meikuang om leh leh si lou dia Toupa'n a bawl. Pathian in hichi hi a chih leh hithei vek ahih ziakin a, ka gingta kei, chia lungsim khauhsak hetlou din a, kisa mahmah leng uthuai sa a. En leh, a thante bei lou, meikuang bei lou, ngaihtuahna bei lou, hun lui phawk, ngaihtuahna huai lai a zaw, huai lai a zaw chih kisikna mun leh bangmah bawl lem theih nawnlouhna mun ahi, thil teng kikhel ahi. Huaiziak tu na damsung kha Pathian in a chance hon pia, khenkhatte bang in chu i chia chi ve. Kei zaw piangthak theilou mahmah di ning, Pathian lilem taisan hi di veng aw, a chi pawl om a, ngai leh. Na sih ma teng Pathian in hon taisan lou ahi. Chance nei hi den. Na hinna bei hun un, na chance bei. Banah en nawn leh, piangthak loute sih dan process en zual di aw. Piangthak loute sih chiang a bang koi a pai ua hi bang chi ua. Chi khat en dia. Hiai en dia leh. Laisiangthou apan idea i lak khiak vek a, a bung a tang hiai mawng chih taklat di om tuan kei. Piangthak lou i chih kha ginglou, Pathian thu ginglou, ahihkeileh Pathian thu awilou, huai chu khalam a si, Pathian toh kizomlou chihna ahi a. Gospel sanglou, hiaite maw, en aw. A pumpi ua, a taksa ua, a sih chiang koi a pai ua i chih leh Hades. Or Hades, ahihkeileh Hades. Gawtmun masa ah, tangtawn meidil hi nailou. Mi hausapa tuni tan a hiai Hades a om lai di. Hiai Hades i chih kha, hichi'n kon gen dia. Nidang a Jesu Khrist a hong pian a, Jesu Khrist van a lak tou om ma in a thukhun lui mi piangthakte a sih chiang ua maw, Paradis a pai uh. Paradis i chih kha piangthak vangam pai dite kingakkhawmna mun, Hades i chih kha gawtmun pai dite kingakkhawmna mun. Hileh tua chu Paradis i chih om nawn tuan lou. Piangthakte sih chiang direct Jesu kiang pai ta uh. Khamuanhuai zaw lai. Paradis i chih pen kha piangthakte kingakkhawmna mun a kingakkhawm tuan ngailou, direct Jesu kiang a paipih. Hileh Hades kichi om lai. Piangthak lou a si masasa Hades a tung uhi mai. Huaiziak a mi hausapa'n Abraham a muhna leh huai mun Hades hi lai. Tunung chiang thou nawn din chin, vaihawmna hong ding din. Huai zoh chiang tangtawn meidil a pai zomah di. Huaiziakin thil teng kikhel ahi, unaute, om taktak ahi, gingta in gingta kei leh chin hiai thute na zak nung a, na muh a, a lim a muh theih dia om nung in a, ginglou na om kawk. A ging kichite leh na ginna uh muanhuai na di hia chih lungsim in ngaihtuah leng. Banah en leh, hiai Hades i chih a tawpna hilou in chin maw. Hiai apan khatvei hong thou nawn di uh. Bang hih din? Vaihawmna mun ah Jesu ma ding di uh. Huai Jesu ma vaihawmna ding di ua, huai a Jesu vaihawmna ma din chiang un, ngai leh sih nihna, noute ka hon thei ngei kei chi'n sih nihna paisak di, huai chu tangtawn meidil. Piangthak loute lampi zuih hiai. Ken tu chi zauhuai ka sa, a nop di mawngmawng omlou mai. Unaute, chih khat kon gen lai dia. Na dam sung teng zaw a hampha lai na hi, piangthak lou na om leh. Hileh na sih hun un a haksa zaw. Hileh pianthak kichi maw, na dam sung teng a suffer na hi zaw a, na sih hun un a nop hi zaw. Ken chu hiaite Laisiangthou gen vek ahih ziak a pum gintak hi mai. John Wesley in a gen a chi uh. Jonah in, lou, ngapi in Jonah valh chih gintak haksa na e a chi uh leh, ken tu Jonah in ngapi valh chih leh leh ka gingta di. Bible gen ahih ziakin a chih bangin. Bible gen chu zuau lou. Om, Hades om, vaihawmna om, tangtawn meidil om. Chia a gen leh chu dik ahi. Zuau tel lou himhim. Huaiziakin na lungtang uh na khauhsak uh kon chih nailou. I lungtang tawng i pe dia, hiai teng om ahihleh, Toupa, ka ki-etchet mah ngai hi. Hiaite pumpelh theihna di non chance non bawlsak ziakin ka kipak. Huaiziakin vaigam ah i om a, Delhi tual khawng ah i om a, i seppihte, i zilpihte, i vakvelnate kuapeuh in hiai thu a zak louh lai eite mi hampha bik hi ziakin Toupa min i phat uh ahi. Hampha pen mah. Hiai teng banah en nawn dia leh. Han dan a kon bawl ahi a. Khatvei hiai han a, na taksa pen chu han a kivui din, na kha pen Hades a pai di, hilele, thoh nawn ni ah, van angelte hong paisuk din ka gingta, kei gintak dan a ziak, Lazar a si in van angelte a kumsuk a va la tou chi gei. En leh hiai ah, han a kipan a maw, mawk man lou chin a, muat mang mai lou chin a, na taksa tun muat zual lele, Jesu hong pai chia thoh nawnna, na taksa mahmah na kha lut din, na taksa mah hong thou nawn din, ngai leh hiai. Pathian ma na ding dia. Hinna laibu ah na min om taktak hia chih ki-en dek hi. Hinna laibu ah na min om leh van ah om kei leh hiai. Ngai mun ah dau a hoih leh om phut thei. Chihte hilou ve Pathian thu i chih. Pathian thu kha dau a kinga lou himhim. Huaiziakin lungtang i pe dia. Hinna laibu ah na ut leh na min tuangsak thei dinmun a Toupan huai thupukna bawl dia tuni'n sam ahih ziakin. Na ut kei leh kuamah leh ki-force thei hilou. Kuamah leng force lou di, huai chia ken leng force lou himhim di. A thupukna, a thu chu kon hilh dia. A thu dik om, zuau tel lou kon hilh dia, hileh, huai ah ka kinga di, chia a thupukna pen na ngai thouthou. Ki-force theih chi hilou. Nidang lai a chu, Chungthangte khawng a gen uleh, a chialpi bawlna khat video ka muh khat om in chin nal ka sak dan, khat bang thu khel deuh a sak nang pa, chia biang a beng mai, khat in leh thuk lou vang lak zomah. Tulai a thugente'n hon beng ngeingei leh hong dam in ka pawt nawn khol di a maw. Tulaite khel zaw chihna leh tuan lou. Ngai leh huaiziakin a, hiai teng om a, hinna laibu ah na min kigelh taktak hia. Hinna laibu kichi ki maintain taktak ahihna maw. Mosi hinkhua leh chiang ve. Israel tate thumang lou a phun a a om uleh Pathian khatvei hong en in chin, hiaite ka suchimit vek dia, ka that vek dia, Mosi nang apan in khangthak ka bawl dia chih lai in a, Mosi in Toupa, huai sangin, hiaite na sukmang sangin van ah ka min thaimang zaw. Hiaite sumang kei aw. Mi namdangte'n a Pathian un a pi khen a, lamkal a a buai zak ua a Pathian un a that hon chi kha di uh. Hiai mun a Mosi in van a ka min kigelh ahi chih chiang hi. Ki maintain taktak hi ve. Laibu in leh gelh, hoihtak a gelh. Ken chiang in a, zing chiang kon sim kha man din ka gingta. Huaiziakin a, mi bangzahte min van ah a kigelh diam. Tai in a. Sam bang a maw i chia gelh, zing chiang bung a tang leh kon sim vek dia. Toupa'n mi chih min a gelh chiang in hiai minu, hiai mipa, huai khua piang ahi chin na pianna khua leh record chiang. Pianna khua thei. I guih tang teng chiamteh vek. Huan a Laisiangthou in i chia gen nawn eive, na ngai dou leh. Vaihawm ni chiangin, tuipi in kei sunga misi hiai zah om chin hon pawtkhesak dia. Lei in kei sunga misi hiai zah kivui ahi chin hon pawtkhesak di uh. Chi. Tuipite, leite, Pathian thu thu ahih ziakin a, tuipi a luang i muh louh i chihte na tanpha leh vaihawm ni chiang tuipi in pawtkhesak dek mai dan hi. Ziakin a, na maban hiai om ahia, ka maban hiai om ahia, na ut leh, tu ni khat ni nih i kithuah khawm hun sungin a, van ah na min tuangsak thei na hia. Tuangsak lou a leh om thei nangmah na hia. Mohpuakna thupitak, deihtelna thupitak mai bawl thei din Toupa'n tuni'n hon sam. A ban en nawn dia. Huaiziak mihingte dia poimoh penpen chu hotdamna poimoh pen hi mai. Thildang teng sangin hotdamna mah poimoh ka sa pen. A ban en nawn dia leh. Tulai in a khenkhatte'n hon dong zeuhzeuh ua. Hon dot uh chu hiai ve. Sih nung a hinna om lai taktak dia. Life after death. Sih nung a hinna om lai taktak hia chih khong hon dong sek ua. Hileh ken chu kon dawng kei dia, hileh Bible kon dawngsak di ka chi a. A bung a tang hiai ka pia. Hebru bung 9 tang 27 khatvei i sim khawm uh aw. Ding tou kawm in na tou leh kham din ka gingta ka chi. Ding tou kawm dia, ken a bung a tang kon gen dia kisukhalhna la hi kawm in. Mizoram a hiang munte chih dan leh a ut ut hong kikuai vuau. Hong kikuai vuau chi. Kikuai. En a leh. Hebru bung 9 tang 27 khat, nih, thum. Mihing adia khatvei sih seh ahi a, huai nungin thukhenna a om di. Hi kipahhuai tu nawn ua. Ngai leh hiai ah. Sih nung a hinna om lai hia na chih leh maw. Mihing tengteng adin khatvei sih di chu. Pathian in a thutan khit a seh kholhsa. Hileh huai nung a thukhenna khat om dia chih leh chu. Sisa a thukhenna a la om theilou di na chia. Na hing thak dek. Den chia Laisiangthou mun dang khat kon pe lai dia. Sih nung a hinna om taktak, thohnawnna leh om taktak ahihna hon gen lai di ka hi. A ban ah hiai en dia leh. Na gamtat dan tengteng mu paisuak pa ma khatvei na ding dia. Hinna laibu ah na min kigelh taktak hia, kigelh taktak lou a ki en dia. Na omdan tengteng a ki record vek. Etsak in na om dia. Na omdan teng. Mi khat thugentu bangin chu i chia chu. Toupa a tung a chu, vaihawmna mah, Toupa ken thil hihkhial lou ka hi, hon chi zezen din. Pathian in leh, huchi ahi leh hong en di leh, ya, ka record te, khat a etsak pat leh, huchi mai, huchi mai, kei leh kei gawtmun a ka kipai mai di chi. Chi zezen di chi. Nang hon sawl lut leh ka ngai kei chi. Ngai leh, bangziak a Pathian in a written a i omdan i gamtat te gelh sese dia. Thil himhim a written om leh, a proof om chihna hi mai chu maw leh. Etsakna din hiai mun kha ei EBC te ahi chi'n a pata nei kei leng ki claim theilou di. A pata i neih chiang a chu maw, kou a hi chih theih bangin. Bangziak a na khelhna te a record a om hiam i chih leh. Huai ah Pathian mah na zuau na gen thei kei di, a date, a dak, na khelhna bawl. Na omdan teng Toupa'n record. Ngaihtuahna khat ah. En i khelhna te phawk nawn kei leh leh huai mun i din chia chu, oh, huai ni nuai dan ka om mah ve chih hon theisak kik dia gingta hi veng. Huai dan a om di uh. Na hihna bangbang vai kihawm dia, share kibuk dek. Anaute, Toupa zuau lou in chi ahi. ding ding ahi amah. Ban ah en di leh, i sih zoh nung a kithou kik ahi chih a chian khiak dan hiai Bible. Johan bung 5 tang 28 leh 29 hichi'n a gen a, hiai khawng lamdang sa kei un, a hun a tung dek ta. Huai hun chiangin han a om tengteng in a aw za ding ua, a pawt vek ding uh. Khatna, thil hoih hihte tuh hinna tang dingin a thou nawn ding ua, nihna, thil gilou hihte tuh siamlouh tang dingin a thou nawn ding uh. Sih nung a kithou nawn. Hichi'n, dena kon gensa bangin, mihingte i chih a leitung a khosa sa din, i sih chiang a kivui din chih a bei mah i leh chu saptuam om leh ngailou in chin, hotdamna thu leh gen ngailou i. Hileh ngai tangtawn gam kipan. A hun sau zaw kipan. Hiai khawng lamdang sa kei un, a hun hong tung dia hi. A hun a tun chiangin, a hun a chih chu Jesu Khrist hong pai chiangin han a misisa tengin leh a aw za vek di uh. Si'n hong thou nawn di uh hileh, a thou nawn tengteng a kibang nawn kei dek uh. A paina di uh tuamtuak. Ziakin a, hiai dan maban a Pathian in a gelkholhsa om pel theilou di ziakin a, i lungtang ngaihtuahna hoihtakin pe dia. Ken nou lak a thugen nuam ka sak, a kuamah peuh i educate ngen, hiai hiai hi chia, i va gen tuantuan leh ngailou a, lungsim hoihtak a gel thei vengvengte lak a i gen ahih ziakin a nuam ka sa pi ka hi. Huan a, i omna mun leh hi thou dia, mi educated, educate leh educate lou khawng kikhiatna mahmah. Phone tawi lut lou di chih khawng a mun khenkhat khawng kigengen a chin hong ging kuau zel. Hileh lak a chu a tawi lou hiat lou hi uh chin a. Tu tan a kimu nailou. Nak tawi lou tel hi uh chin a maw. Hileh et et lou a leh a message muh theihna dan om tai diam bel ka thei kei a. Phone tawi lou. A tulai a haksa penpen maw. Camp chu lut thei in chin leh a phone tawi lou dia chihna ku leh kingah lou hi si veve Lamka lam a leh. A mi di. Phone toh kikhen haksa thou e maw ta. En nawn de leh ban a, en de. Vangam kong nang a de kihong lel in chin, gawtmun kong leh kihong lel a, a lai a Pathian a om a, den chia si ngeingei di. Lamka lam bang si lou tel di chih a proof na khat kon gen aw. YPA te'n han kuang di lei khin uh. A fee leng dong khin vek zomah. A sing pek koih trip trip mai. Si ngeingei leh dak kar khat lou a. Huan a hiai lam bang a, a han kuang di kizuak zomah chiu. Si lou tel di chih a proof nai mai lou hia chi dan ki. Si di na hi. Si di chin a, na sih chia bei lou chin a, khatvei vaihawmna va ding di nei ve. Unaute. Vaihawmna mah khatvei ding di na hi. Huai mun a maw, vuaktang bang phial a Toupa'n na hihna teng mu ahi. Tulai takin hiai kon dong de, tulai tak a sia Jesu mah ding i leh chin, hiai diam, hiai. Dena kon gen bang dau a hoih leh hiai. Dau a siat leh hiai, chih tei lou. Hotdamna thu himhim dau chih om lou. Tua na dam lai a thutanna bawl thei chin a. Na ut leh vangam a pai thei dingin a, Jesu sang din thutanna na bawl thei dia, na ut kei leh gawtmun a pai din thutanna bawl lou leh na om thei. Hileh hiai chance hong kipiak lai a thutanna bawl lou chih chu na khaihuai lou mahmah di. Na deih zawk tel in. Deih deih tel theihna Toupa'n hon piak hamphathuai lou tel. Deih tel thei nawn lou. Ka pa kon gen kha na ka kisuan lou huai ka sa tua a khua khong buai leh a duh leh thei lou. Delhi a hoh dek ing a maw pa na duh penpen bang kon puak dia ka chih leh. Nose feeding, na ka pan in chin a lim leh kithei tuan lou non piak piak uh chi. A deih tel thei lou hi ta mai. A duh leh gen thei lou, a duh louh leh gen thei lou. Leh i hamphat dan chu maw tua, ei loi ni deih telna bawl thei lai. Hamphathuai. A ban a en nawn de leh, dena kon gen sai ziakin a, kon gen, kon sim himhim di. Kong kochik a lut un, manthatna meidil a paina kong a za a, a lam leng a lian ngal a, huai lam a lutte chu tam leng a tam mahmah uh, hinna vangam a paina kong a kochik a, a lam leng a neu a, a mute leh tawmchik ahi uh. Vangam paina chu cross toh ta ngai. Ut dandan cross i chih kha. Engbawlna, simmohna, i thuakna mun ahih ziakin a, ut dandan a om theihlouhna hinkhua chihna ahi ve piangthak. Ei ziak a gawtmun paina i chih leh chu ut munmun a pai di hi mai, a lampi tuam chih om lou. Paikhak dandan tung vek. Ban ah hiai in dawn di ua leh. Tua i ngak lel uh hiai ve. Rapture. I maban a hong tung pah ta di. Hiai hi den a kon gen zual bang in a, ka dam sung a hiai rapture tuak dia kigingta mawk ka hi a tai in a. Hileh bangtan Pathian in a hehpihna hong dia, bangtan dam di ka chih chu den a kon gen bang ka thei het kei. Hileh rapture tun di kuan chiang a, thil hong tung di Laisiangthou in a gen tangtung tam lou mahmah tai chiang a. I nai mahmah din ka gingta a. Hi leh, hiai rapture chih toh kisai kha. Sap pa, Bible a rapture kichi a thumal na mu kei di ua. Hileh, rapio, Latin pau a ahihkeileh Greek khong a i mu a. Huai chu rapio a kichi ding leh, i sap pau a pluck out or caught up. Dokkhia. Huai a gen nopna chu maw, en leh. Tua ei camper 30, 62, 65 khong kikhawm se kei kou toh sim a. Khatvei kikhop a. Ahihleh tulai tak a rapture hong tung hileh 65 lak a mi nga piangthak bang hileng. Huai teng a dokkhiakna chi, rapture i chi. Piangthak teng chauh dokkhiakna. Ahi a. I lungsim a na phawk dede huai ka sak. Rapture i chih tuzan a tung thei hi gige. Tu a tung thei. Den chia tung thei. Kum 10 hal thei, kum 100 hal thei lai, ka thei kei lele, nai ta de, kum 2000 val pai ta hehpihna hun hong. Huan a rapture i chih maw, second coming hilou ai, den chiang in a second coming di a chat a kon gen thak dia. I confuse lou di, rapture i chih kha, a second coming ahihlouhna kon gen de. Jesu a first coming a Bethlehem a hong piang, lei hong sik kha ve. Hileh rapture i chih pen kha lei hong sik kha lou din, meipi lak tan, huihkhua tan chauh hong paisuk dingin, angelte'n hon zui di uh, pengkul hon mut di uh. Huchiin piangthak leitung a om teng thakhat a a dam, a sisate thou masa di uh chi lai ve. Piangthak a sisate hong thou tou masa di un, huai zoh chiah piangthak a dam laite, mitphiat kal lou a. Hiai lei taksa pen van taksa hong kikhek lamdang din. Leng tou di. Huihkhua Jesu toh kituak di. Aman lei hong sik kha lou di ziak a second coming kichi lou ve. A mi siangthoute hong lakkhiakna. Bang ziak a mi siangthoute hong lakkhe dek a i chih leh ngai leh. Kum 7 sung leitung a gawt dek ziak. Mai a gawtna tel kha lou dia. Rapture chih toh kisai Laisiangthou ka zil lai ka pastor pan gentehna gen hoih ka sak mahmah khat. I huai subject ka lak lai un a. Paper bangzah em hon tawi a, paper te chiang bot kek bot nen. Huai zoh a chiang kang hon tawi bot, kuai tan vek. Teng i chia tuang tung hon pai. Huai zoh sikilh. I sikilh neu chikchik te leh line chin pai. Huai zoh nung a magnet. Sik hi lian lou khat a thil paite teng i chiang paisak hi. Bangte'n boh tou himhim din na ging uh. Sikilh chauh in boh, boh. Paper leh om nai in chin, chiang kang leh om nai in chin, boh het lou ai tin. Sikilh chauh te'n boh tou a ziak. Hiai in, huai sikilh te hip thei. Huai bang in a, rapture te Jesu hiai meipi lak tan hong pai dia, piangthakte tua, lei taksa pen a bawl i ziakin lei in hon hip thei. Hileh, ngai leh, Jesu hong pai chiang lei taksa pen van taksa in mitphiat kal lou tomchik sungin thek chih sungin a kikhek dia. Lei in a hip theihna bei dia. Jesu in hon hip tou di chih dan hi. Tung taktak di hi. Rapture ve tua i maban ua a nai pen. Bang ziak a rapture tung dek a. Laisiangthou a chiang a chiang idea kon pe di. Sodom leh Gomorrah Pathian in a hal dek lai in Lot leh inkuante pi khia. Tuichim a leitung a gawt dek lai in Noah leh inkuante bitna dia ngaihtuah masa. Bang ziak a rapture tung dek a i chih leh, leitung Pathian in a thangpaihna kum 7 sung vingveng gawt dia kisa tai ziakin a ngai leh, huai a a mi siangthoute tel dia hon phal lou ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. 2004 kum. I kei Coimbatore a ka om kha. I tsunami, hiai Indonesia lak khong, hiai South India lak khong leh hong tun lai tak ahi a. Huai a, Christian Bulletin khat a khonung a ka na sim kha, ka lungsim hon khoih mahmah. Indonesia kha Muslim te tamna mun ahi, Muslim gam. Huai a Christian tawmchik om un chin, Christmas zang dek uh. Tua tsunami a tun kha Christmas khek leh ni December 26 ni ahi a. I December 22 apan a Christian tawmchik te'n a kikhopna di khong bawl uh. Van khong i chia kai khawm uleh Muslim te tampi va pai in chin hiai mun a Christmas na zat ua, na thawm uh a ngaih leh, na tung a tung bangbang na khase thei kei di uh chia va vau uh. A chih leh amau leh lau un chin a vek ua mual tung a kipotou. tangtung a Christmas va zang uh. Nuamsa lou tel un hon khek leh uh. A khek leh nizan in, a zat masak dekna mun uh Muslimte tamna mun, tsunami a tung a, tui in a khuh a, mi 900 hiam a si uh. Ka ngaihtuahna hon khoih kha chu, bang ziak a Pathian in a mi siangthou Christiante tangtung a la tou ai chih leh huai mun a thil tung dia theih ziak ei ve leh la. Bang ziak a rapture tung dek. Pathian thangpaihna leitung a khoih dek tak ziak a, huai a tel lou dia hon hemkhe dek ana hi dan hi. Ahi a, a naute, huai rapture a lauhna om hetlou in kei chu lak toh om di ka hi a chi thei bangzah i om diam. I chih theih nai kei leh, kon kipahpih zawng hi zaw lou in. Huai lak toh om theihna di hun lem bawl thei hi ziak in a kipahhuai sa mahmah hi. Bawl theihna chance om ahi. Rapture kha tung taktak di, rapture ni chiang a maw, accident a tam di dan. Pilot te bang piangthak om leh, a lenna accident di hi mai. Lamka bang a pau pu auto accident tam ven maw. Piangthak om leh, piangthak a tam uleh, auto teng accident zelzul mai di. Accident huai ni a maw, i Bible hilhchiantu khat in hichi a gen e. Rapture ni a khovel pumpi a factory hitaleh, koi teng gari hitaleh, len nai leh accident om din, tam a tam din, galvan lah a puak zak a sia tam lou mahmah din, khovel pumpi thakhat thu hong buai zak din chin, hiai buainate kuan solve thei, kuan handle thei chih hong kizon chiang ua, ken ka handle thei di chia Antichrist hong pawt ngal di hi chi dan hi. Koi gam a pan dia theilou. Antichrist kha, huai tengteng buaina teng handle thei di, a solve thei di, hong pawt khe di nu chia. Leitung pumpi'n government khat hon nei khawm di, one world government chia, tuni a process a paipai pen huai chiang a hong tangtung di ana hi dan. Hileh huai Antichrist in kha, i number 666 khawng hawm di, amah support, amah password hi di. Huai apan a nang bang sai, nang koi a om, nang bang hi. Kei Christian ka hi chih ngam di vual hi nawnlou. A kikhel lampang chu hita. Huai hun ei ve. Israel taten Antichrist hon zui di un chin a bul lam ah hileh a tawpna lam ah Khrist ahi kei chih hon theikhe di un chih chiang Antichrist in hon dou di leitung pumpi a hong taidat lai di uh Israelte. Huai hun ei ve Israelte tuisik nou khat na pete leh a thilhih uh mangngilh kei di Pathian in a chih huai hun di ana hi dan hi. En tu hun di khoisak leh hi lai lou. Ngai leh hiai kha maban a om accident leh tam petmah di huai ni a na na chu. Hileh piangthakte'n huai teng kiphawkpih lou tunglam a kileng tou hiau di. Zan a kong paisukna. Tun lenna ka tuan lai, tun rapture hong tung leh koi a pawt di ka hi diam. Ngaihtuah lai zang hi ve ngawng. Koi a leng pawt kong teng la kihoih khak luai a. Hileh Pathian in a houpihna khat hia ka theih khat chu. A pawtna di haksat lou dan. Jesu kha han a a thoh nawn a, van taksa hih lamdang a thou nawn in chin. A nungzuite inn a kisung kal uh, lut paisuak thei in kihong lou a. A ziak hiai van taksa i tak ziak a maw. Rapture ah hiai i lei taksa pen van taksa hong kikhek lamdang dingin lenna sung a om in biakin sung a om leng leh views. Koi a pawt a chih theihlouh khop. Hi Pathian in a lampi huai dia hon gelsak. Hon houpihna ka tan ahi. Banah, en leh hiai. Rapture i chih kha huihkhua mi siangthoute laktouhna hi a. Huai ban in a, en leh hiai second coming hiai zoh chiang tung lai di. A chat a den chia en leng uthuai ka sa, chih na. Nge leh. Hiai kha thukhun lui Abraham te Israel te hun ahi a, Old Testament. Jesu kha a first coming kha Bethlehem ah naungek a hong piang. Huai Jesu in saptuam hon phut in chin. Tuni tan a saptuam hun a om. Tulai tak a Laisiangthou siamte'n a gen uleh na omna kha saptuam hun bei kuan. Hiai lak vel khawm hita di na hi chi dan uh. Saptuam hun Jesu na pat. Hiai saptuam hun a beibei chia rapture ve tung di maban a hon neh pen. Huai rapture a tun chiang piangthak tengteng hiai tunglam a laktou in om dia, piangthak loute leh tribulation i chih gimthuakna hun ah a lut suak hi ngal. Huai kha kum 7 sung di. Antichrist kha a government chi zen ni aman hon form din chin leitung pumpi ah Antichrist kei Khrist ka hi khong chi di zuaupi. Huchia leitung pumpi'n kum 7 sung Pathian thangpaihna thuak dek. Huai kum 7 sung a bangbang Pathian thangpaihna tung dek a chih tuni tak chiangin kon genpih dia lim toh. A bung a tang toh. En leh huai zoh chiangin, en leh kum 7 gimthuakna a bei di kuan chia van akipan in a angelte sakol kang a kidou dia hong kuan suk di uh. Kuate toh kidou dia i chih leh, huai gawtna a silou mihing leitung a piangthak lou teng toh kidou di un, huai kidouna di min Armageddon kichi. Huchia piangthak lou tengteng hiai thah gam vek a om ta di uh. A khate uh Hades a pai dia. Leitung hong hahsiang di ve angelten. Huchiin Jesu second coming leitung hong kum suk di. Hong kum suk chia rapture a lak tou a omte leh zui suk nawn di. Kum 1000 sung leitung ah a kumpi lalgam tung ding dek ei. Huaiziak a maw, Jesu toh kisai Judate'n a theihsiam louhna, kei Judate kumpipa ka hi, ka lalgam tung ding di chih khong a gengen pen, amau huai lai a tung ding di sound chi ni leh, aman hiai a tun ding di gen ana hi dan e. Kum 1000 sung a lalgam a tung ding dia, a nak nop chi tuak dan. Kum 1000 sung a. Huai chu piangthakte kia ta di. Huai nop di dan chu maw, chia gen hi maw, Ezekiel, huan a, hi Ezekiel laibu ah. Jesu mahmah kumpi vaihawm a tu dek. Amah chief minister a tu dek hi di dan hi. Cabinet minister khat bek nget di ka chi a, huai hun a. Development fund khong hoih pai tak di dan, nek guk om nawn mawngmawng lou di mai. En ve, Laisiangthou siamte'n a gen uleh maw, leitung in chin development bangteng om lai di hi chi uh. Ei leh tua dan in, ei dan pai dan chu i khol kei maithei. Nek guk om lou di a ziak chu, huai temple huai a kilamthak dia, a temple kha, a khuam gawl hiai zah a tel dia, hiai zah a lian ahi dia chih khong gen in chin ahihleh chu, development bangzah om zek peuhmah din ka gingta. Nek guk om nawn mawngmawng lou, huai a nop di dan chu maw. Ezekiel laibu in i chia gen ei ve. Jesu a vaihawmna inpi apan hinna lui khat hong luang khe dia, a kawi in hichiin a luang dia, a nawl teng a sing chi tuamtuam a pou dia, huai a gahte mihingte adin an uh ahi ta di. A singtehte damdawi ahi ta di. Aw dia si a tam lou dia. Singteh nang nek lou kha aw dia va si se maw. Ai za kan chiam ni. A nop di dan ahi, damdawi ngai ken teh, pharmacy ngai ken teh. Jesu mahmah in hon hihdam thei, direct kithoihna leh om lai di chi dan uh. Jesu mahmah. A nang nop khia di dan huai a maw. Mi i lut dek dan kibang lou. Tua ei Jesu saptuam mun a piangthakte chu maw, rapture a lak tou om dek chia hih lamdang a van taksa toh kipai tou din chin hiai a i kum suk nawn a, kum sang lalgam i zat chia leh van taksa Jesu bangbang a kizang ta din chin hileh, tribulation hiai kum 7 gimthuakna ah mi tampite'n a ngawng tan khawng ah, ahihkeileh phel nih suah khawng Jesu hon luah di un chin, hon loh zou di un chin, mi tampi kum sang lalgam ah natural body tua i taksa bangbang si thei taksa toh lut di uh. Hileh ei pawl ahihleh si thei nawnlou taksa toh lut di. Huai kha question om thei dia ka gintak khat. Ahihleh si thei taksa leh si theilou taksa bangchin a om khawm thei dia na chi uleh, Jesu kha han apan a thoh nawn a, si thei nawnlou taksa toh thou nawn a, a nungzuite toh ne khawm thei thou uh. Huai kha a hihtheihna khat om. Hileh maw, lamdang mahmah na ngai uleh hia. Piangthak hiai tribulation hun a piangthakte a taktak a, hiai a taksa hong lut di ua, zi leh ta leh hong kinei lai di ua, hileh ei pawl hiai a paitoute chu si thei nawnlou taksa toh hia lut ta di chia kihampha zaw. Banah, kum 1000 a bei di kuan chia ngai leh, Setan kha hiai a kokhuk toh bei a kikhia hi ven. Kum 1000 a bei di chiang kikha khe nawn di. Huai a, kum 1000 a sunga natural body a lutte, a suan a khakte tampi hong khempuk lai di chi ve. Hileh ei pawl ahihleh khempuk theih nawnlouh dia Pathian in i van mi hihna hon pe khin ta. Huai zoh chiang a en uleh, hiai kum 1000 a bei chiangin a, hiai a, i earth destroy chih khong kon gelhna, hiai mun taka white throne judgment om di. Jesu mahmah vaihawmna mangtutphah ngou mah tu di, Kilakna bung 20 in gen. Jesu mahmah vaihawmna mangtutphah ngou a hong tu dia, mi, en uleh, Abraham hun a thukhun lui a mi sisa piangthak loute, huan a saptuam hun a piangthak lou misite, tribulation hun a piangthak lou misite tengteng hong thou nawn dia, amah hong ding di ua, noute kon thei ngei kei, sih nihna pai un. Chia vaihawmna. Huchiin a piangthakte chu tunglam ah, piangthak loute tangtawn meidil ah. Hiai dan ahi a. Hiaite a taktak ahi, Laisiangthou in a gen, hichiin en di. A picture a lem a nalh kei lou na. Hileh a gen nop chiang dia ka gintak ziakin a. Tua kon gen dek rapture toh kisai den a kon simsak First Thessalonians bung 4-na 16 leh 17 ah na muh di uh chu hiai ahi. Rapture toh kisai Laisiangthou in a gen chiang lou mahmah ziakin en uleh hia. A lem en leuchin chiang zaw di. Rapture hun chia Jesu i chia van apan hong kumsuk ding. Huihkhua tan. Huai a hon tonpih dan a i bawlte kha, han a misisa piangthakte khate tua kiang omte hon tonpih din. Va kumsuk di un, amau taksa mahmah hon form di un. Huchia piangthakte a sisate hong thou nawn masa di uh chi dan hi. Huai zoh chia ei a dam lai, a dam laite lak a maw, piangthak teng thakhat a hihlamdang a om di un, lengtou di uh. Piangthak lou teng i chia kinose dek. Mai ni kha kikhenna mulkimhuai hi taktak di. Huchiin piangthakte tengteng chu maw, tunglam a Jesu kia om ta di. Huaiziakin na lungtang pia inla, tuni a rapture hong tung ahihkeileh tukum hong tung di bang hileh, laktou in na om kha dia? Nutsiat in na om kha dia? Huai hun chia zaw kikhel di. Huaiziakin hiai thudik thutak Laisiangthou in a gelh omsa om khat ahih ziakin, hiai di khop a ginna nei mah ka maw? Ka ginna in vangam hon tun mah dia chih ngaihtuah detdet kawm in a, lungsim taktak pe leng uthuai sa in a tua din ka hon ngen ahi. A taktak mah ahi unaute. Huan hiai ah question kon dong zek dia, huchiin hon zou di ka hi. 10 minutes advance. Nuam e. Tun rapture hong tung leh bang na chi dia? Ahihkeileh, tu mahmah in si lechin bang na chi dia? Na kiman ta hia? Pathian hehpihna ziakin, hiai toh kisai a hotdamna thugenna, ka pil ka siamna bangmah ka suan dom kei leh qualify ka kisa. A ziak, kei leh a hehpihna ziak a hotdamna tang ka hih ziakin. Tun, tuzan in rapture hong tung inla, tuin rapture tung henla, ka hinna bei leh leh, tunglam ah Jesu kiang a om ta di ka hih ziakin. Hileh, taksa lampang a bel, i zi i tate dam lai ta dih dia i leh, hinpih bel a uthuai lai chih thu mai hi. Huchilou sihna bang hiam, rapture hong tung leh leh, muang taka om theihna Toupan 99 December 12 ni in hon muh chiansak ziakin, a thakin Pathian min ka phat ahi. I lak ah bangzah in kei ka man ta i chi thei diam? Ahihkeileh mi bangzah in, huchi hial, gen zel sam nang a, kei huai di khop a kimuang nailou ka hi, chi om leh, Toupan huai di hon sap thei chian ding in a, a kha kithuahpihna hon tangsak leh uthuai sa hi. A thu i gen khiakte tengteng Toupan i tan chiat a vual hon zawlsak ta hen. Thumna ka hon nei ding. Toupa, na hotdamna thu ka kikawkmuhna ding un a poimoh ahihdan, na thutak a na gelh thudik omsa, gawnmun om a, vangam leh om a, rapture i chihte leh Toupa na kisakkholhsa om diam? Huan a Toupa, piangthak loute gawt taktak di na hihdan leh piangthakte van khua leh tui luahsak di na hihdan Laisiangthou a na gen, hiai thudik thutak Toupa ka kikum ua. Gingta leng leh Toupa tung thouthou dia, gingta kei leng leh tung thouthou dia, nang na gelsa pai na hih manin. Huaiziakin Toupa, nang thil gel ah koute hong kizep tel kha, ahihkeileh nang thil gelsa na plan bawlsa koute leh hong tel kha ka hih theihna ding un, na kha in na hong sem inla, na hotdamna toh hon veh in chi'n kong thum uh ahi. Ka lak ua piangthaksa, Jesu Khrist a kibulphuh a piangthaksa ka om uleh, amaute Toupa tam sem in na aw toh hampha ahihdan uh houpih zom inla. Pianthakna thu a Toupa buai mahmah lungsim a, Toupa patau hilou mah ka hi, piangthak lou mah ka hi, a chite Toupa hehpihtakin na kha in theisiam din vualzawl inla, hon houpih zom inla, khat mahmah leh Toupa kisit mailou a Jesu Khrist hotdamna ka san theihna ding un, rapture hong tung in, ka hinna uh bangchituk in lauhuai mun a om in, bei mahleh Toupa, nang a bitna om, huai muchian thei din hon houpih zom lai in chi'n kong thum uh ahi. Nitak hun tuni a din ka nei lai ua, manpha zaw sem in Toupa ka lak ua thu hong gen zom in chi'n kong thum uh ahi. Piangthak loute ading a a tan di uh a mulkimhuai dan thu toh hon veh lai din kong thum uh ahi. Thupina leh pahtawina nang hon pia in, ka sik ka tang hong si ka hondampa Jesu min in ka hong thum uhi. Amen. Ei, teng a zou hi nawn phot hi ve. Puan di om tuan lou maw? Pawt thei. chiah lou maw leh.